Nos a instituí un komishon i e komishon aki tin komo tarea pa bai buska e posibilidat pa revisá lokual ku ta regulashon, maneho i proseduranan ku ta impidí ku nos por inkrementá e konektividat aéreo entre e islanan ABC, Aruba, Bonaire, Kòrsou. Esaki tin komo meta pa nos krea mas konektividat. Realidat ta ku parti di nos responsabilidat ta garantisá ku tin mas stul disponibel entre islanan i òf mas operadornan, mas aerolíneanan ku ta dispuesto i disponibel pa operá e rutanan entre Aruba, Bonaire, Kòrsou. I esaki ta nos meta, nos vishon, esaki ta un deseo ku nos kier mira wòrdu realisá i nos komunidat tambe kier mira esaki. Awe nos a tuma e promé paso ku instituí un komishon ku representantenan di Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority, Departamento di Aviashon Sivil i tambe Ministerio di Transporte. Nos a instituí un komishon bou guia di Chris Dammers ku lo bai guia e proseso di evaluá regulashonnan, manehonan, proseduranan ku ta impidí ku nos por hasi e konekshon aéreo entre islanan hopi mas fásil. Aspektonan ku nos ke enfoká riba dje ta durabilidat, ta sostenibilidat, pero mas importante tambe affordability, lokual ku ta e preisnan di ticketnan entre islanan ta exorbitantemente haltu. Imagina bo pa mi bai Miami of Colombia ta hopi mas barata ku mi por bai mi isla ruman ku ta Bonaire of Kòrsou. Esaki ta un situashon ku ta kreando frustrashon den nos komunidat i nos kier duna atenshon debido na esaki tambe. Lokual ku ta uni nos komo islanan dikon ta importante pa nos enfoká riba esaki ta e echo ku nos tin lasonan invisibel ku ta uni nos, lasonan familiar, lasonan komersial, interkambio kultural. Tur esakinan ta aspektonan importante ku ta uni nos islanan i nos kier integrá i nos kier fortifiká e union aki bèk ku inkrementá i oumentá e konektividat aéreo entre e islanan Aruba, Boneiru, Kòrsou. Esaki ta e meta di e komishon ku a wòrdu instituí ku lo bai raportá na Minister di Transporte, mi persona den e kaso aki, ku diferente rekomendashonnan kon nos por mehorá i oumentá e kapasidat di stulnan disponibel pa bula entre islanan ABC. Nos kier pa e komishon aki ta diligente, bo mira e ekspertisio, konosimentu ku tin di e personanan ku ta forma parti di e komishon aki. Nos por risibí nos promé raportahe den tres pa seis luna ku puntonan konkreto, ku rekomendashonnan. E grupo aki, komishon aki, lo bai papia tambe ku diferente invershonista, e interesadonan pa operá sea aerolineanan nobo ku kier bula entre islanan òf aerolineanan eksistente ku ya kaba ta operá pero ke oumentá i inkrementá nan intensidat, nan stulnan entre e islanan. Tur esakinan ta posibilidatnan ku nos tin ku bai eksplorá.